Addio parpaius e merci forzo per la vostra presenza su questo cadeno. Sui forzo iurus de vos tornar a trobar un cop de mai. Questo video è la seconda di una serie di 3 consagrato als articles definits en occità. Din la video precedente avem vist quines eren els articles definits en occità. Uei anam veire così e can se deuen contratar. Estimats amics, me dici Gabriel, sui força content de vos haver veieu e ses agatza introducció a la lengua occitano. Cal saber 3 causes sulla contracció dels articles definits en occità lengua d'Úcia. La primera és que pertoca res que los articles masculins. Guardaren dunque un en commun os articles lu al singular e lus al plural. La segunda és que la contracció se fa solament de 3 preposicions a, de, sus, per e sus. E la tresena és que la contracció non és obligatòria après sus, per e sus. Sa que là ho és tot su amb a e de. Vejam això concretament. Va aquí un tableu de les contraccions obligatòries en occità. Havent dunque les preposicions a e de, mai los articles masculins, lu al singular e lus al plural. A mai lu noi dona al. Exactament com en espanyol. Se dits, per exemple, dins la frase vau al mercat. Vau al mercat. D'un altre costat, de mai lu noi dona del. Encara com en espanyol. Això és la carriera del mercat. Això és la carriera del mercat. Al plural, a mai lus noi dona ais. Sen dire la elo. També se pot dire as. Ma pazza mai als amb una elo forte. Per exemple, Mario gioca ais escats. Mario gioca ais escats. De mai lus fan deis. E come per ais, la elo se dits pa. Podes dire sia deis, sia des, ma pa dels. Per exemple, eu desconeixi les regles dels escats. Eu desconeixi les regles dels escats. Soc a llibertat. De ver les contraccions facultatives, trapant sus, per, sus. E los articles canvien pa. Havent tot su lu pel singular e lus pel plural. Sus mai lu valiun sul. O encara jul, según los parlàs. Jul. Aquí, la taula se trappa sul cat. La taula se trappa sul cat. Per mai lu fan pel.
come in català. M'agrado de caminar pel campestre. M'agrado de caminar pel campestre. Su mai lu fan sul. Sul. Ara hi ha un aucel sul punt. Ara hi ha un aucel sul punt. E al plural, come tot su, basta da pondre un OS. So che noi dono? Zuis, zuis, o juis, según l'accent, juis, peis, peis, o pes, pes, e sus, sus. E come ho dit un po' mai leu, aquests contractius són pas obligatorios. Això significa che puedes dire tu parier lu libro se trovo sul mobile, lu libro se trovo sul mobile e lu libro se trovo sul mobile. Lu libro se trovo sul mobile. Place aigu es sometés al plural. Puedes dire sia lui libres se trovano sui lui mobles, lui libres se trovano sui lui mobles, sia lui libres se trovano sui mobles. Lui libres se trovano sui mobles. Hi ha pasca de diferència. Per això és de notar que al singular la contracció dels articles se pot pas mai fa davant una vocalo. Al singular, davant una vocalo, s'emplega tot su la preposició completa seguido de la forma elidido dell'article che abbiamo visto un po' mai leu. A tal, escriven tot su all'informaticià e non pas all'informaticià. Dell'ome e non pas dell'ome. Pelase e non pelase. Sulaubre e non pas sulaubre. Sull'insette e non pas sull'insette. Al contrari, la forma contratado se pot emplegar in cada cas al plural. A tal, dicen als informaticias, des homes, peisages o per l'usages, susaubres o sulusaubres, gius insettes o giulus insettes. Estimats amics, va qui per uell. Esperi que aquest video vos ha ajudat. Hesites pas, si voleu, a vos abonar, a compartir aquest video sulla tela perché això és una causa força positiva per la cadena e a fare una piccola donació, se podeu, l'asseguro, en un lligam que se troba dins la descripció. En esperant un curvenent que parlarà de l'emple dels articles definits en un citat, vull deixar aquí un exercici que la solució se troba tu parier dins la descripció. Vos parpaius, eri Gabriel e vull dir-hi, aplaleu.